Kali ni tak boleh nak sumbat dalam bakul sebab nanti lepas raya dia pun nak duduk dengan bapak depa. So tengok macam mana kami sumbat baju 6 orang anak dalam satu luggage. Tada. Celui okey. Sama dengan tahun lepas punya cerita. Tapi anak-anak makin membesar, so baju makin banyak lah. Ada baju Farhan, Teha, Sophia, siapa ni? Ara, Alung dengan Suha. So cukuplah baju 6 beradik dalam satu luggage. Nanti mereka ambil baju mereka sendiri ikut nama mereka lah. Dan bila kita dah lipat pun nanti kita masuk balik dalam bakul mereka. Bukan bakul lah, bungkusan yang ada nama mereka sendiri ni.